Omo haino hai mangpili kaisa phaikha 12 Takarjala bai khopjak Jampuijala Songko Murabari Ananto kami agini simino nok maya hapang thangwi hapang phaio tabuk manya manthai. Amit Debbarma tabuk naio manthai. Belai kheno khairokma singsa Amit Debbarmani koktwi khwnai manai nai tongdi mangpili Bwkha TV News. Norok tini sapra rok rima tong. Norok kunu soro kuno dabi dabi ta man hapang thani. Kun phan maya. Maya da? Maya na? Kun phan maya. Oh. Oh, waisa nobar kotor phai phuru. No uri thangkha, uri ma se aphuru kagoj rok mari kok ke soronarthi tongkha. Soronarthi tongwi manai manai hima si wngkha kagoj joma rikha, kagoj joma rima si ponchayat secretary khe sao manai manai hinwi se kagoj joma rima mas maya bwle buko. Maya na? Kun phan maya. Nor tabuk jodi o watwi pantwi ba nokra phai phuru nor bahai khe oro tongnai rok jodi nor phai wngkha. Eko hai khe ma bwkha ta. Hema tongna? Oh. Hwnkhe nono para mung tamo? Ananto Mani para. Nini block khobja? Jampui block. Jampui block na? Nini mung kha? Amit Debbarma. Amit Debbarma na? Aphuru kai borok phai nai phijak si. Nong no abo dotini manai hini sai kwlangjak si borok. Amsi buko ri siri ya ble. Oh. Nini card khe tamo card? BPL. BPL na? Nga tam nung tom nai, nung nok bagwi kisa hapang thani. Nok ni bag, nok ni, nok rok phano mana muchung ta. Hapang thani bo. Ni chanai borok se ale. Haja. Ang bo kwrwi ja. Oh. Tang khaisi chanani. Tang khe mas masa ya khe. Nini mung khe sama? Hai khe norok tangwi manjak ya ta. Oh, nini sinimung khe? Ani sinimung khe Amit Debbarma.